ʻOku ou kole ke u fakatulou atu ki Haʻa Punake Tonga mo e vūlangi. Kae ʻatā ke u fakafeʻiloaki atu e fānau fefine Tonga ʻa e kulupu Nonosina, Timi Hoʻatā, mei Kalefōnia, ʻAmelika. Ko ʻemau fasi tauʻolunga, Vaka Nonosina. Ko e kamataʻanga eni ʻenau fononga. Mālō e lelei, ko ʻeku hingoa ko Ting Koleti, pea ko e tauhi hiva ni mei Vainī mo Haʻano. Mālō. Mālō e lelei, ko ʻeku hingoa ko Fane ʻOkalehauʻuli. Ko ʻeku taʻu 8 eni. Ko ʻeku fāmili mei Samoa and Tonga, ʻofa lahi atu. Mālō e lelei, ko hoku hingoa ko Salalini Vatuvei. Mālō e lelei. My name is Alyssa Lovely Lolohea Pinomi. I am 10 years old and I come from the beautiful kingdom of Tonga, villages from Hihifo to Hahake and Vavaʻu Lahi. Mālō e lelei, ko hoku hingoa ko Kelani Lesieri Tuipulotu. Ko ʻeku taʻu 10 eni, mei Haʻano, Haʻapai mo Mexico. Mālō, chiu! Mālō e lelei, ko ʻeku hingoa ko Faith Tuihalamaka. Mālō e lelei, ko ʻeku hingoa ko Viu Ashley Tupou Tuihalamaka. Ko ʻeku taʻu 12 eni, ko ha fikasi Haʻamoa mo Tonga, ko ʻeku fāmili mei ʻOvaka, Vavaʻu, ʻofa lahi atu. Mālō e lelei, ko ʻeku hingoa ko Sosaia Lehaʻuli, ʻofa lahi atu. Mālō e lelei, my name is Tavita Pinomi, and I came from the beautiful kingdom of Tonga. And what I do most is take a Hihifo, Chehu! Tulou mo e houʻeiki ʻo e kolo Talaʻā, kae fakahoko atu homau fononga, ne mau folau mai eni he vahanoa, ke tau pōtatala mo hiva kakala. Ka fehuʻi leva homau hingoa, ko Nonosina ʻa